Migbɛi ji Alexis Nti Amoaboakyi. Gamɛi baabi akɛ mɛni too nane kɔɔ yɛ mitsine mli. Akɛ ni ekolɛ migbɛi fee Twi gbɛi. Ebaafee mɛi naakpɛɛ fɛɛ akɛ ekolɛ wɔbaagba Ga he sane aloo wɔbaagba Ga blema saji aloo Ga history ni blɔfo wieɔ. Afɔ mi yɛ Ga, Sanna aloo Sakɔtso shishi, ni ji yɛ Ga Mashi yɛ Asɛrɛ. Miye afii 40. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, afii 40 nɛɛ, mihiɛ ko eko dã Ga nɛɛ nɔ yɔɔ. Ni mina hegbɛ mikɛ onukpai srɔtoi srɔtoi egba saji kɛkɔ Ga he. Ni amɛgba mi saji srɔtoi srɔtoi. Agbɛnɛ no sɛɛ hu lɛ, mikane woji srɔtoi srɔtoi ni kɔɔ Ga he. Mikane nɔ ko fioo yɛ Professor Irene Kɔkɔi Odotei ewoji komɛi ni eŋma yɛ Ga he. Mina gbɛ mikane Reindorf History of the Gold Coast and Ashanti. Mina hegbɛ mikane wolo awa M.J. Field ewoji komɛi, except kɛ agbɛnɛ ewoji lɛ komɛi tamɔ Social Organization of the Ga People. Mina hegbɛ mikane wolo ko tamɔ Native Tribunal of the Accras of the Gold Coast ni A.B. Quartey Papafio ŋma kɛ woji srɔtoi srɔtoi ni nine nyɛ shɔ nɔ yɛ Ga he ni mikane. No sɛɛ hu lɛ mikɛ onukpai tamɔ bɔ ni miwie kɛtsɔ hiɛ yɛ Ga babaoo ji mɛi ni mikɛgba sane. Ekomɛi kɛ nu yɛ mifeɔ klalo, mibɔɔ mɔdɛŋ akɛ masumɔ ni mabi yɛ hei srɔtoi srɔtoi ni mikɛna shifimɔ yɛ mli aloo mikɛna akpɔwoo yɛ mli akɛ bɛ wiemɔ nakai ni. Klɛŋklɛŋ kɛ wɔbaagba sane fioo lɛ, mɛi wieɔ akɛ Ga-Dangme bii, kɛji mɔ ko bi akɛ namɛi ji Ga-Dangme aloo namɛi ji Gamɛi. Wiemɔ ni ji gbɛi ni ji Ga, wɔna kɛjɛ nɔ ko ni blɔfo baakɛɛ word ko mli aloo kɛjɛ wiemɔ kulu ko mli. Ni nakai wiemɔ kulu mli ni wɔna kɛjɛ ji Gaga. Ni kɛ akɛɛ Gaga, eji tsatsu diji agbo agbo lɛ ni Twimɛi tsɛɔ lɛ nkran. Nkran, nakai ji he ni ana nakai gbɛi Ga kɛjɛ. Gaga. Gamɛi mɔ ko baakɛɛ, mɔ ko, ohejeɔ fu tamɔ Gaga he, aloo nɔ ko nakai. Nakai ji he ni ana gbɛi kɛjɛ. Ni nɔ nɔ ni ana nɛkɛ gbɛi Gaga ji akɛ shi tsutsu lɛ, Tsiripɔni bii loo nɛkɛ mɛi srɔtoi srɔtoi ni mɛi yɛ shikpɔŋ nɔ momo dani Gamɛi jɛ hei srɔtoi srɔtoi ni amɛba. Ga jeee tribe kome aloo jeee kuu kome ni. Shi anyiɛ Nii Kolai We bii, Tungba We bii, kɛ mɛi srɔtoi srɔtoi jɛ hei srɔtoi ni abakpe. Afee mi akɛ obaanu akɛ Ga, ajɛ Gamɛi Israel bii ji amɛ aloo Jewish bii ji amɛ aloo nɔ ko. Nɔ ko fioo ni mikane ji akɛ shi kɛ maje shishi kɛjɛ shɔŋŋ dani wɔbaaba yɛ Ga amɛtoo he dani abaana Ga po lɛ, makɛɛ bo akɛ Gamɛi ni jɛ hei srɔtoi ni amɛkwɛɔ amɛmli, amɛlaŋmɔ kpaa kɛjɛɔ ekolɛ nɛkɛ Israel gbɛ kɛ nɛkɛ nibii nɛɛ. Kɛ wɔkwɛ Bible lɛ history lɛ, wɔnaa wɔleɔ akɛ, Bible lɛ history, wɔnaa wɔleɔ akɛ Gamɛi tsɛɔ amɛ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ Gamɛi komɛi tsɛɔ amɛ akɛ Jewish bii ji amɛ aloo Israel bii ji amɛ. Shi nibii ni mikane fioo tsɔɔ akɛ, jeee akɛ Israel bii ji amɛ aloo nɔ ko nakai, shi Gamɛi Cushite ji amɛ aloo Cush bii ji amɛ yɛ tsutsu nɛkɛ Israel shikpɔŋ nɔ aloo amɛkɛ Israel bii yɛ ekome dani amɔmɔ mɛi kɛtee slavery yɛ Egypt aloo akɛ mɛi tee nyɔŋyeli shishi yɛ Egypt. Kɛ okane ŋmalɛ fioo lɛ, afee mi akɛ beni lɛ Joseph ebaaba ni akɛ lɛ, enyɛmimɛi kɛ lɛ baaya nyɔŋyeli shishi lɛ, shishi ji amɛfee akɛ amɛmiitao amɛgbe lɛ, ni amɛnyɛmimɛi komɛi kɛɛ oo daabi, kɛji wɔhɔɔ lɛ wɔha nii nɛɛ nyɔŋyeli, jalayelilɔi lɛ ni hoɔ moŋ ni akɛ lɛ aya Egypt moŋ lɛ, ebaahi ni ahɔɔ lɛ kɛtee. Hewɔ ni etee lɛ, jeee lɛ pɛ ji nyɔŋ ni tee yaye yɛ jɛmɛ, mɛi srɔtoi srɔtoi jɛ he, Kush bii kɛ mɛi ni jɛ hei srɔtoi srɔtoi ni akɛ amɛ fee ekome ni akɛ amɛ tee. Shi eba lɛ akɛ, kɛji jeee maŋnyo ji bo lɛ, bɛ nyɔŋyeli shishi oyɔɔ yɛ jɛmɛ. Ni eba lɛ akɛ Israelbii, mɛnɛ Joseph hewɔ, elumɔ ni ebaye, ni etsɔɔ lamɔ shishi eha, ena gbɛnaa ko. Hewɔ efee akɛ, bɛ ni eba lɛ akɛ bɛ eshwie aloo mɛi nyɛmimɛi fɛɛ ni bahi shi yɛ eŋɔɔ, eba lɛ akɛ Israelbii lɛ bafee edɛ slaves aloo nyɔŋyelibii amɛyitsei ni yɔɔ mli. Nyɔŋyeli, mɛi ni jɛ hei srɔtoi srɔtoi fiofio ni amɛbakpɛtɛ nyɔŋyeli lɛ, mɛi fɛɛ kɛ amɛnifeemɔ wo Israelbii akusumfeemɔ mli kɛ nibii. No ji nɔ ni yɔɔ yɛ akɛ eba lɛ akɛ Gamɛi aloo ni ji Kushbii lɛ kɛ amɛwɔŋ srɔtoi lɛ kɛ amɛkpe ni amɛkɛ amɛ na kusum komefeemɔ kɛ nibii ni wɔbaana yɛ Gamɛi akusum mli akɛ amɛkɛ Jewishbii aloo amɛkɛ Israelbii lɛ na tsakpaa ko akɛ nakai. Shi Gamɛi baa Ga nɛɛ yɛ afi 10 aloo afi 100 aloo afi 1000 mli nɔŋŋ. Shi amɛhi hei srɔtoi srɔtoi ni kɛ oyɛ nyɔŋyeli mli aloo oyɛ kpabu mli ni abajwa kpabu lɛ, oyɛ gbɛ ni bo ojoɔ foi eko. Nyɔŋyeli, mɛi ni yɔɔ nyɔŋyeli shishi srɔtoi srɔtoi kɛjɛ hei srɔtoi fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ fata enaa shi, ejaakɛ jeee Egyptnyo ji bo. Yɛ gbɛ nɔ kɛ aya wɔnu akɛ mɛi gba Mose naa, ekɛɛ be nɔ ana mɛnɛmɛi tsɔ nɛkɛ, kɛ mɛnɛmɛi tsɔ nɛkɛ, mɛnɛmɛi tsɔ nɛkɛ. Nakai ji bɔ ni eba lɛ, ni anyiɛ aahu tamɔ ni atsɔɔ kɛjɛ Sudan, kɛjɛ Ethiopia, kɛ aahu kɛbagbe ekomɛi agbɛnɛ ahi Gamɛi komɛi hi Ile Ife, ni ji yɛ Nigeria maŋ nɔ. Amɛshi ekomɛi baje Benin, aahu kɛtsɔ Togo, aahu kɛba ni abaje Accra Plains. Shi mɛi srɔtoi srɔtoi ni abafee ekome. Hewɔ jeee mɛi fɛɛ ji mɛi ni jɛ he kome. Ni tamɔ bɔ ni miwie lɛ, kɛ akɛɛ Ga, ana wiemɔ kɛjɛ Ga Ga mli. Be ni amɛbashɛ shikpɔŋ nɔ, Chereponi-bii aloo wɔkɛɛ lɛ Guans komɛi ni na amɛ, akɛ gbɔmɛi ni fa tamɔ Nkranbii nɛkɛ. Hewɔ mɛi ni, Fantemɛi aloo mɛi ni kɛ blɔfomɛi na shramɔ ni blɔfomɛi na amɛtsɛɔ amɛ akɛ Nkranfoɔ aloo Nkranbii. Do blɔfomɛi wiemɔ ekpɔtɔ ni efee Accra, Accra. Hewɔ Gamɛi amɛgbɛi Ga Ga mli ejɛ ni ji Tsatsu diŋ amɛyifalɛ hewɔ ni atsɛɔ amɛ Ga Ga. Tamɔ bɔ ni miwie lɛ, kɛ obaabi akɛ namɔ ji Ganyo, Gamɛi jeee mɛi ni jɛ laŋgbɔ kpaa kome mli. Shi mɛi ni jɛ hei srɔtoi srɔtoi ni amɛbakpe ni amɛfee ekome, ejaakɛ Nii Kolai webii kɛ Tungba webii ji yitsei titri ni bakpe ni afee kɛ mɛi srɔtoi srɔtoi ni amɛbakpe. Ni amɛkpe lɛ, yɛ Gamɛi jeee tsutsu lɛ, jeee wɔ ŋshɔ nɛɛ amɛyɔɔ. Shi amɛyɔɔ gɔŋ nɔ fioo kɛyaa Ayawaso. Ayawaso lɛ jeee ŋmɛnɛŋmɛnɛ Ayawaso ni wɔle ni yɔɔ, ni nɛ jeee jɛmɛ pɛ, jɛmɛ fata he. Shi kɛjɛ nakai Ebokagbɛ aahu kɛjɛ Anaigbɛ aahu kɛbaho kɛyagbe Little Popo aloo Benin gbɛ fɛɛ, Ga Kingdom lɛ stretch kɛya jɛi. Shi Ayawaso lɛ ji nɛkɛ Accra Plains lɛ, ni ji nɛkɛ Pokuase jɛmɛ gbɛ kɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ Ayawaso kɛtsɔ Nsawam kutso lɛ kɛya Larteh gɔŋ nɔ, nakai jɛmɛ gbɛ fɛɛ, Gamɛi ji, jɛmɛ ji yitso. Shi amɛkwɛɔ aahu kɛjɛɔ Langba aahu kɛyagbeɔ amɛ Gamɛi kɛɔ akɛ Adanshra. Ekomɛi hoɔ he po kɛyaa Little Popo ni ji nii nɛɛ, Anɛhɔ, eyaa jɛmɛ gbɛ fɛɛ ni Ga Kingdom lɛ. Nii Ayi Kushi bɔ mɔdɛŋ ni ekɛ Ga fɛɛ wo eshishi. Ni akɛɛ eka kita ko yɛ Legon. Nakai gbɛ jeee Legon ni ji tamɔ Nilegon. Mɛi derive akɛ, mɛi gbala wiemɔ mli tamɔ nɔ ko tamɔ Nilegon, because ejaakɛ nikasemɔ yɛ jɛi, shi jeee nakai Legon. Ayɛ lɛ eji Gamɛi ajemawɔŋ wulu ni mɛi srɔtoi srɔtoi jɛɔ he ni amɛbajaa. No jɛmɛ efee tamɔ nɔ ko ni tamɔ sacred place. No atsɛɔ jɛi Legon, tamɔ nɔ ko tamɔ sacred hill. Ni ebua amɛ fɛɛ naa ni eha amɛ akpɔ, aloo eha amɛ commandments tamɔ bɔ ni Mose fee lɛ, no ekɛfee Ga fɛɛ ekome. Shi yɛ minikanemɔ mli lɛ, mina lɛ akɛ, eba lɛ akɛ mɛi srɔtoi miitao, kuu ko hu aloo weku ko hu miitao ni eye nakai maŋtsɛ ni ji Nii Kolai webii lɛ tao, shi maŋbii lɛ titri ji mɛi ni damɔ Tongba webii asɛɛ ni ji Ayikoshi sɛɛ ni ekɛye maŋtsɛ. Eye maŋtsɛ yɛ 1510. Around 1510, no ji nɔ ni blɔfomɛi kɛŋmɛ wolo nɔ shi history lɛ komɛi hu wieɔ akɛ eyɛ sɛɛ fe nakai. Ni eye maŋtsɛ, nɛkɛ Nikolai webii lɛ ni amɛyana miishɛɛ yɛ emaŋtsɛyeli lɛ, amɛfee maŋ nɔyeli basaa yɛ gbɛ nɔ ko ni enyɛɛɛ eye maŋ nɔ jogbaŋŋ, nɔ ni blɔfo baakɛɛ ungovernable. Hewɔ history lɛ tsɔɔ akɛ lɛ gbɔmɔ eshi ni etee ni ejɛ, ni mɔ ko leee, mɔ ko enaaa lɛ, ana egbele mli, ni ebi ni ji Ayitey baye esɛɛ. No eba lɛ akɛ Ayitey lɛ, ebaye from, ebaye etsɛ sɛɛ ni ji Ayikoshi lɛ sɛɛ kɛjɛ 1535 lɛ to around 1550, 1555 gbɛ loo nɔ ko. Ni eba lɛ akɛ 1560 lɛ, abagbe lɛ. Eba lɛ akɛ ni Ayitey lɛ, egbo nakai kpatugbele lɛ, mɛi kɛ amɛnine sɛɛ tsɔɔ Nikolai webii lɛ, ejaakɛ amɛji mɛi ni amɛkɛ amɛ na ntinti fioo yɛ lumɔyeli mli. No hewɔ eba lɛ akɛ mɛi ni he Nikolai webii lɛ amɛwooo mli lɛ, eba lɛ akɛ amɛheee Nikolai maŋtsɛyeli amɛwooo mli. Hewɔ yɛ history mli lɛ, mɛi kɛɔ akɛ sɛɛkwɛlɔ ni. Mɛi komɛi hu wiemɔ tsɔɔ akɛ lɛ Ayitey lɛ, eyɛ nyɛmi ama, ni mɛi komɛi hu kɛ amɛhiɛ ŋmɛɔ nɔ akɛ lɛ ji maŋtsɛ ni amɛ recognize lɛ, aloo amɛheɔ lɛ amɛwoɔ mli akɛ amɛmaŋtsɛ. Shi ni Nikolai kwɛ sɛɛ ni egbo sɛɛ mli lɛ, mɔ ni baye esɛɛ ji Ayitey lɛ ebinuu ni atsɛɔ lɛ Okai. Nɛkɛ Okai nɛɛ egbɛi ji Owula Mampɔŋ Okai. Nɔ nɔ ni ena nɛkɛ gbɛi Mampɔŋ, mɔ ko baabi akɛ te bɛ tɛŋŋ ni Twi gbɛi hu aloo Mampɔŋ ni nɛ. Jeee ŋmɛnɛŋmɛnɛ Ashanti Mampɔŋ aloo Mampɔŋ ji ni yɔɔ eko nɛɛ, shi yɛ Ga Kingdom lɛ ni yɔɔ Ayawaso lɛ, jeee ethnic group ni, ni akɛ Gamɛi pɛ a kingdom ni. Shi eji kingdom wulu ko ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ makɛɛ akɛ it's a country aloo a nation, maŋ ni, ni maŋ wulu ni. Ejaakɛ yɛ Ayawaso amɛkɛ amɛnaa Ayawaso akɛ maŋ wulu tamɔ bɔ ni tsutsu ni wɔkɛɔ lɛ akɛ bɔ ni Egypt yɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ naa yɛ je lɛ mli fɛɛ akɛ nii nɛɛ, yɛ wɔ kpokpaa nɛɛ nɔ anaa jɛmɛ akɛ maŋ wulu. Hewɔ Twimɛi tsɛɔ jɛi akɛ Mampɔŋ, ni ji maŋ wulu. No eba lɛ akɛ bɔ ni Ayitey lɛ, lɛ Okai lɛ, etsɛ ni ji Ayitey lɛ gbele mli lɛ, maŋtsɛ ko ni yɔɔ Obutu, ni nakai maŋtsɛ atsɛɔ lɛ Wete. Nakai maŋtsɛ baŋɔ lɛ kɛtee ni eyakwɛ lɛ yɛ ekpote, eshia ni as a royal, aloo akɛ Ode, aloo Ablade, eyakwɛ lɛ. Ni mɛi ni le lɛ Okai lɛ ji gbɛi ni awoɔ, Twimɛi woɔ, Gamɛi woɔ, mɛi srɔtoi srɔtoi woɔ. Hewɔ kɛ ana akɛ yɔse esɛɛ tsutsu abɛ nɛkɛ surname ji kɛ nibii nɛɛ, hewɔ nɔ ni esa ni akɛ yɔse lɛ, akɛɔ akɛ shi oo, Mampɔŋ Okai, bɛ Okai ni jɛ maŋ wulu lɛ mli. No hewɔ jɛi ji he ni ena nakai gbɛi Mampɔŋ Okai lɛ yɛ, ni ekɛye nii nɛɛ. Ekɛ blɔfomɛi na shramɔ. Tsutsu lɛ, lɛ ji mɔ ni ekɛ nɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ wɔtsɛɔ jɛi Ussher Fort. Tsutsu atsɛɔ jɛi Fort Crèvecoeur. Tsutsu lɛ nakai, jɛmɛ akɛha Portuguese bii lɛ akɛ amɛjarayeli he, nɔ ko tamɔ trade post. No hewɔ amɛyɛ jɛmɛ aahu, sɛɛ mli lɛ, ni akɛha Dutch bii lɛ, ejaakɛ Dutch bii lɛ jarayeli lɛ, ebaŋɔɔ maŋtsɛ naa, hewɔ ekɛha amɛ ni amɛma. Shi dani Dutch bii lɛ po baama nakai nii lɛ, jeee ni Portuguese bii lɛ baaba jɛmɛ ni amɛbaatsi. Shishijee lɛ Portuguese bii lɛ te shi ewo Gamɛi akɛ nɔ ko tamɔ amɛkɛ amɛ baatswa ta ni amɛnyiɛ amɛnɔ ni amɛye amɛnɔ. Shi eba lɛ akɛ Gamɛi tsutsu, be ni blɔfomɛi po baaba, amɛhiŋmɛi gbele momo ni amɛle bɔ ni aseleɔ dade, amɛle bɔ ni amɛtɔɔ iron ni akɛfeɔ weapons. Ni history lɛ ha ni wɔle akɛ amɛ Ga Maŋtsɛ nyɛɔ, kɛ ewo enine nɔ, eyɛ sojafoi ni fe 10,000, ni ji 10,000 soldiers. Enyɛɔ command of about 10,000 soldiers. Ni amɛle amɛ weapons kɛ nibii feemɔ, eyɛ number of archers, mɛi ni ji agaŋtsɛlɔi, mɛi ni nyiɛ akplɔi kɛ mɛi ni nyiɛ damai kɛ nibii fɛɛ, ehiɛ nakai gbɛ momo. Hewɔ amɛye Portuguese bii anɔ kunim, ni Portuguese bii lɛ tsake amɛjwɛŋmɔ kɛha amɛnɔyeli lɛ ni amɛmiitao. Hewɔ amɛkɛ amɛ na jarayeli. Jarayeli lɛ sɛɛ, amɛkɛ jɛi ha amɛ akɛ amɛma he ko, shi ni Dutch bii lɛ ba ni amɛkɛ Gamɛi batsu nii, amɛna akɛ oo, amɛjarayeli lɛ ŋɔɔ. tsutsu lɛ nɛkɛ gold kɛ ŋmɔshi nibii ni ji tamɔ shitɔ kɛ nibii amɛkɛba. Ni nɛɛ shi Owula Mampɔŋ Kan lɛ, Dutch bii lɛ ha lɛ nibii, wiemɔ mli po tsɔɔ akɛ aha lɛ shwidi ni akɛgbala lɛ ni kɛba, eta shwidi mli. Ni etade woo mli po kɛ nibii lɛ fɛɛ tamɔ owula, no akɛ nakai gbɛi fata he akɛ Owula Mampɔŋ Kan ni akɛtsɛɔ lɛ. No Owula Mampɔŋ Kan ye maŋtsɛ, dani ebaaye maŋtsɛ, etee maŋtsɛ we teŋ ŋɔɔ, jɛi ehi, jɛi akwɛ lɛ, ejaakɛ naagbee papa gbeyeishemɔ akɛ lɛ hu lɛ abaanyɛ agbe lɛ hewɔ akɛ lɛ to maŋtsɛ we teŋ ŋɔɔ ni akwɛ lɛ. Yɛ jɛmɛ kwɛmɔ maŋtsɛ we teŋ lɛ, lɛ ji Obutu aloo Ewutu kingdom lɛ maŋtsɛ ni kwɛɔ jɛmɛ. Ni hewɔ Gamɛi tsɛɔ jɛi Obutu, shi Ewutu Gamɛi tsɛɔ lɛ Obutu. Shi mɔ ni sa ni eye nii ni ji ebinuu, beni lɛ maŋtsɛ baagbo, ebinuu ni yɔɔ ni sa ni eye nii, ebinuu lɛ gbo. Ni ebinuu lɛ yɛ biyoo ni ji lɛ maŋtsɛ nabi ni atsɛɔ lɛ Dɔde Akaibi. Dɔde Akaibi lɛ, akɛni ale lɛ kɛ Okan lɛ ni ji Owula Mampɔŋ Kan lɛ yɛ ekome hewɔ, ena miishɛɛ yɛ ehe ni afee nii lɛ tamɔ odehei agbala aha amɛ, aloo royal marriage aha amɛ. Hewɔ beni eshɛ Mampɔŋ Kan nɔ ni ebaaye maŋtsɛ yɛ Ga, eŋa ni ji Dɔde Akai lɛ, lɛ hu Obutu lɛ yɛ eshishi ni lɛ hu eye, no amɛkɛ nakai maji enyɔ fɛɛ batsa. Nakai ji beni eba lɛ ni Obutu bafata Ga he. No akɛɔ akɛ kɛjɛ Obutu Aplaka gbe Adansra. No ni Obutu lɛ bafata shi, no tsutsu lɛ no mli lɛ Laŋma ji he ni Ga yaa shi. Shi yɛ Mampɔŋ Kan bei amli lɛ, Obutu lɛ bafata Ga he. Shi enɛɛmɛi fɛɛ ni migba nɛɛ, no mli lɛ maŋtsɛyeli lɛ abako Ga Mashi lɛ mli, ni ji Ayawaso lɛ ayeɔ yɛ. Ni tamɔ ni mikɛɛ, nakai bei amli ni ayeɔ yɛ jɛmɛ, jeee ethnic group ni abaakɛɛ Gamɛi pɛ ji mɛi ni yɔɔ jɛmɛ, shi amɛyɛ mɛi srɔtoi srɔtoi. Akanbii yɛ jɛmɛ, Basabii yɛ jɛmɛ, Lagobii yɛ jɛmɛ, Ga fɛɛ maŋtsɛ kwɛɔ nɔ. Aahu kɛjɛ nɛkɛ Shai, Osudoku-Gbɛ kɛ nakai nibii nɛɛ fɛɛ, Ga Maŋtsɛ ji mɔ ni ekwɛɔ. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ suzerainty power, e possess suzerainty power over nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, lɛ ji mɔ ko ni ji yitso kɛha amɛ fɛɛ, shi amɛ amɛmaŋtsɛmɛi, shi fɛɛ yɛ Ga shishi. Beni ekɛ, miwie about, miwie kɛkɔ Ussher Fort lɛ, ni ji tsutsu ni atsɛɔ jɛi Fort Crève-Cœur. Fort Crève-Cœur, beni maŋtsɛ kɛ jɛmɛ baha, jɛmɛ atsɛɔ jɛmɛ Apram Akrowa, aloo Apram Village, ni akɛha. Maŋtsɛ aye Ayawaso ni abako Mashi lɛ, shi nakai shikpɔŋ fɛɛ yɛ eshishi. Ni ekɛ jɛmɛ ha, no ejɛɔ Ayawaso lɛ ni eba, ekɛ Dutch bii lɛ bana amɛ business aloo amɛnitsumɔ lɛ, nii ni sa ni afee ni amɛbafeɔ yɛ jɛmɛ. Ehiɛ mli tɛlɛ mli eko, eba kɛha yɛ nitsumɔ komɛi, woji komɛi ni ekɛ nine bawo shishi. Ni ekɛ nine wo shishi ni eku esɛɛ ni etee Ayawaso lɛ, ni ayafee coup awo lɛ, ni agbe lɛ. Mɛi wieɔ nɔ ko kɛkɔɔ Dɔde Akaibi lɛ akɛ eji maŋnyɛ ni yitso wa, ni eye Ga maŋ nɔ. No hewɔ kɛji ŋmɛnɛŋmɛnɛ no hewɔ Gamɛi ekpɛlɛɛɛ ni yoo baaye amɛnɔ. Kɛji yoo ni sa ni eye po ni ebɛ, eshɛ nɔ ni abɛ nuu lɛ, abaasumɔ ni yoo lɛ kɛ ebi po gbɔ ni po lɛ, abaama ebi lɛ ni ebi lɛ aye lɛ, no hewɔ ni Gamɛi fee nakai shi. No hewɔ lɛ, eji sane kroko masumɔ wɔgba be kroko yɛ Dɔde Akaibi lɛ nɔ ni ba ni efee tamɔ akɛ Gamɛi kɛɔ akɛ yitsoŋwalɛtsɛ ni lɛ, kɛ migba bo sane lɛ obaana akɛ jeee yitsoŋwalɛtsɛ shi efee yɛ nɔ ko pɔtɛɛ hewɔ. Kɛjɛ Owula Mampɔŋ Kan nɔ, Owula Mampɔŋ Kan kɛ Dɔde Akaibi fɔ Okaŋkoi. Amɛbi ji Okaŋkoi. Hewɔ beni Mampɔŋ Kan gbo lɛ, eba lɛ akɛ no ji nɔ ni ha Ga ejwa fioo. Dɔde Akai ji mɔ ni baye esɛɛ, ni ji lɛ eŋa, ni ji maŋnyɛ, lɛ baye esɛɛ akɛ Ga Maŋtsɛ. Ni eye Ga maŋ nɔ akɛ Ga yitsoŋwalɛ ye, no hewɔ atsabu, ni akɛɛ lɛ akɛ, ekɛɛ etsu ni atsabu, akɛ akɛ nine atsa shi aahu kɛyashi be ni nuu baatue yɛ jɛmɛ shi akɛ ni atsa aahu lɛ, eshɛ he ko lɛ, akɛ mɔ ko yɛ bulɛ mli ni mɔ kɛɛ akpatsa, ni emli fu, ni etee akwa anua yiŋtoo, yiŋkpɔ ko ni aŋmɛ ashi lɛ akɛ atɔ agbe lɛ. No hewɔ ni etee ni eyakwɛ ni atsi esɛɛ awo bulɛ mli ni atswa lɛ tɛ ni agbe lɛ. Kɛ no sɛɛ, efee tamɔ Ga lumɔyeli aloo kingdom lɛ bafee basaa fioo. ni Colonial Masters lɛ bakwɛ sɛɛ fioo kɛyashi ebi Okanko lɛ ni ekɛ Ga Maŋtsɛ Owula Mampɔŋ Kan lɛ fɔ, ebashɛ be ni lɛ hu eba take over. Okanko lɛ ji maŋtsɛ ni ye naagbee yɛ Ayawaso lɛ, ni dani Gamɛi amɛba Ga Mashi lɛ. Nɔ ni baaba ni Gamɛi baaba Ga Mashi lɛ ji akɛ shi Akwamumɛi, eji mɛi komɛi ni Gamɛi he amɛ, ni amɛbabɔ abo yɛ amɛmli shi, ejaakɛ jɛ ni ji warriors, aloo mɛi ni ekpɔ yɛ nɔmɔ mli, ni amɛfee, amɛte shi, amɛshi amɛ onukpai yɛ he komɛi, ni amɛbabɔ abo yɛ Ga, ni Gamɛi kɛ amɛ hu su sɛɛ ha amɛ, ni amɛbua amɛnaa fioo fioo. Agbɛnɛ nɛkɛ Guans nɛɛ ni yɔɔ jɛi ni amɛhiɔ shi yɛ family fioo fioo mli lɛ, amɛkɛ amɛ bana shihilɛ, ni amɛyi bafa ni amɛfee nakai Akwamu Kingdom lɛ. Ebala akɛ yɛ be ko nɔ, nɛkɛ hiŋtiŋti kɛha nɛkɛ mɛi ni yeɔ hiŋtoo komɛi aha Tungba webii lɛ, ni ji lɛ Okanko lɛ eweku lɛ, amɛto yiŋ kpɔ akɛ Okanko ebi ni ji Aya Ablo, efeɔ nibii ni esaaa, akɛ eyatsɛ Aganyi, ni ekɛyagbe Nikolai bi. Nikolai jeee mɔ ko, mɛi srɔtoi srɔtoi, amɛyitsei, amɛgbɛi ayɛ Nikolai Mashi, Nikolai Amontia, Nikolai nakai ji, ni shi amɛ title lɛ ji Nikolai. Nikolai ko bi ni atsɛɔ lɛ Nii Koite aloo Amon. Eyatsɛ Aganyi ni egbe lɛ. Ni akɛ maŋtsɛ bawie, maŋtsɛ kɛɛ oo, bɛ yoo lɛ edako ni efoko fɔmɔ, no hewɔ ebaanyɛ efɔ ekoŋŋ kroko. Eji nɔ ko ni wiemɔ dɔ mɛi komɛi. Wiemɔ enyɔ ni yɛ Reign of History lɛ. Wiemɔ enyɔ. Wiemɔ ekome kɛɛ lɛ maŋtsɛ ewo akpɔko akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni jɛɔ maŋ ko hegbɛ, akaŋmɛ lɛ gbɛ ni ekɛ eba ŋshɔ hegbɛ ni ebafee, ekɛ blɔfomɛi bana shinamɔ yɛ nitsumɔ he. Kɛ ebaafee, ewo mɔ ko yɛ Ga ni ji Ayawaso lɛ ni mɔ ahe as agent, ni mɔ abafee nakai nitsumɔ, eba transact nakai business, aloo ebatsu nakai nitsumɔ. Ni ebala akɛ bɛ Akwamubii lɛ mlifu akɛ baahe, atsi amɛgbɛ kɛha amɛnitsumɔ, hewɔ amɛte shi, amɛwo Ga. Nɔ ni ji enyɔ nɔ hu akɛ Akwamu maŋtsɛ kɛ ebi aloo mɔ ko ni ji prince aloo maŋtsɛ bi ni atsɛɔ lɛ Odɛɛ, ebaha Ga maŋtsɛ ni atsɔse lɛ yɛ Ga maŋtsɛ nii lɛ eko lɛ shishi. Shi ebala akɛ ni eshɛ be ni Gamɛi gbekɛbii lɛ ni afɔ amɛ ketia, ni ekɛ yawo mli ni akɛ lɛ fata he ni afo lɛ ketia. Hewɔ Akwamu sɛi kɛji afo ketia otaaa nɔ. Hewɔ Akwamu maŋtsɛ mlifu ni efã ta eshi Ga. Shi ebala akɛ Gamɛi nɔ ni ji weku eko aloo mɛi ni kwɛɔ amɛfata maŋtsɛ he, amɛteŋ mɛi komɛi ni amɛyatsɛ Akwamubii lɛ akɛ oo, wɔmiitao ni nyɛkɛ wɔ, nyɛba, nyɛfã ta nyɛshi maŋtsɛ, efee nibii komɛi ni wɔsumɔɔɔ. Shi gbeyei amɛyi, shi amɛha ni amɛle akɛ wɔbaawa nyɛ. Kɛ wɔba ni wɔnɔ, wɔtui ni wɔbaafee fɛɛ, wɔkɛ tuŋtɛ ewooo mli. Wɔbaanyɛ maŋtsɛ nyɛ kɛ eba lɛ nakai, wɔbaashi maŋtsɛ yɛ ta mli. No ba ni ashi Okankoi yɛ ta mli, ni ji Nyantrɛ bi ta, aloo Okankoi ta. In around 1680. Mɛi komɛi kɛɔ lɛ akɛ is earlier, mɛi komɛi kɛɔ lɛ akɛ about 1680 jɛmɛ. Jɛmɛ ni Okankoi e-lose ta, ni Gamɛi fɛɛ yashi lɛ awo ta mli, ni ajo foi ashi lɛ, ekɛ ebii kɛ enyɛmimɛi abii yɛ ta mli lɛ, ni egbo yɛ ta mli lɛ, diɛŋtsɛ akɛ ekɔ ewala. Ekɛ eyɛŋ kpa etsitsi ni ekɛ ediŋ kpa esɛɛ akɛ kɛji ebu shi lɛ, belɛ ebaatɔ Gamɛi. Ni ekaji lɛ, belɛ Gamɛi eye kunim, ni yɛ wiemɔ mli lɛ etsɔɔ akɛ ebu shi. Ni kɛjɛ no sɛɛ, Ashaŋmɔ, ni ji ebi Ashaŋmɔ, elɛ ji mɛi ni amɛyi kɛjɛ Ayawaso lɛ kɛba Ga Mashi. Nɔ ni amɛba Ga Mashi lɛ, lɛ Okankoi lɛ, lɛ ekɛ Osu castle lɛ ha Dutch bii lɛ ni amɛma yɛ jɛmɛ. Shi epapa ji mɔ ni kɛ Ussher Fort lɛ ha ni ama. Hewɔ ebala akɛ belɛ eba, ekɛ ehe abawo blɔfomɛi amli shi ni ahere lɛ, bɔ ni afee ni nii nɛɛ, eweku shishi fɛɛ akabule. Shi ni eba fɛɛ kɛ Akwamumɛi nɔ ni blɔfomɛi tsɛɔ lɛ guerrilla warfare. Shi enaaa Gamɛi ni awa lɛ, Gamɛi fã bii lɛ ni awa lɛ. Hewɔ eloo ebii lɛ, ewekumɛi fɛɛ ni ekɛ amɛ tee Anɛhɔ. ni eyana hejɔlɛ yɛ jɛmɛ. Ni etee lɛ, mɔ ni yɔɔ esɛɛ ni lɛ hu lɛ, lɛ maŋtsɛ, enyɛmi yoo bi ni atsɛɔ lɛ Ayitungba. Ayitungba ba take over as maŋtsɛ, ni ebaye maŋtsɛ for some time. Ni ebaye maŋtsɛ kɛjɛ no sɛɛ, ni maŋtsɛyeli lɛ baje Ga Mashi. Shi no sɛɛ mɛi jɛ srɔtoi srɔtoi ni abato Ga ni yɛ Ga Mashi lɛ, ni abawa, ni akɛtswa ta ni mɛi komɛi baye maŋtsɛ. Ebaafee bo naakpɛɛ po akɛ kɛ mikɛɛ bo akɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ lumɛi ni aya loo mɛi ni yɔɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ, amɛyɛ Ashanti la yɛ amɛmli lɛ, ebaafee bo naakpɛɛ. Enɛ masumɔ matsi makpa sɛɛ faŋŋ ni be kroko lɛ, wɔgba nɔ ni ba ni Ashanti la hu baje Ga, kɛ be ni ba ni a-form Gbese, kɛ lumɛi ni ayɔɔ yɛ Gbese kɛ ekokomɛi, wɔbaatsa nɔ. Agbɛnɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ mla mli lɛ, Dɔde Akai bi hu lɛ, nɔ ni ba ni eyitso wa kɛ nɔ ni ba ni lɛ hu ebaye maŋtsɛ, no hu masumɔ matsi mawo be kroko ni wɔtsa sanegbaa nɔ. Tswa ni omanye aba wɔ.